Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wieku ista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie raz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie raz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista im świeci. Amen. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook Perła Louis. Najświętsza Panna wzorem pokory i cichości. Rozpamiętywanie tajemnic jej życia. Chwała Jezusowi i Maryi Przenajświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Rozdział 25. Po zmartwychwstaniu. Jezus więc już wtedy rozpoczął ów szereg poufnych objawień, którymi aż do skończenia świata miał uszczęśliwiać dusze swych przyjaciół. Rozmowy Jezusa z apostołami były to nauki oficjalne, w których wykładał im ową boską teologię mającą ukształtować Kościół oraz objaśnić cel sakramentów.
Rozmowy zaś z Maryją były jakby ową teologią ascetyczną, o której pouczają nie szkoły, lecz poufne przebywanie duszy z Bogiem, wewnętrznym rozumieniem doktryny, Ewangelią serca, głębokim wniknięciem ducha w tajemnicę krzyża. Ile dusz potem pocieszonych będzie nagle tym wejściem Jezusa w ich życie, już to przez drzwi zamknięte lub wśród gwaru tłumu, mniejsza o sposób. Albowiem Pan posiada strzały, które przeszywają wszelkie zapory. Dzień, noc, ruch, nic mu nie jest przeszkodą. Te dotknięcia Boże szybkością błyskawicy w mgnieniu oka odosobniają nas, niestety na bardzo krótką chwilę, od świata, w którym obracaliśmy się. Pozostajemy sam na sam z Bogiem. Oko Pańskie spoczywa na sprawiedliwych. Zatem czyż serce Jego nie podąży za wzrokiem? Maryja nie zapamiętywała się w rozmowach z synem swoim. Poprzestawała na tym, czym Jezus chciał ją obdarzać. I w jej sercu, w jej pokorze, w jej ukochaniu milczenia i cienia nic się nie zmieniło. A dlaczegoż miałoby się zmienić? Widziała Maryja, że serce jej Syna zmartwychwstałego i chwalebnego także nie uległo żadnej zmianie. Chwała wieńczy nasze cnoty, ale ich nie zmienia. Jezus przez wszystkich opuszczony, zdradzony, był tym samym dobrym Jezusem, który teraz wchodził do wieczarnika w chwili, gdy uczniowie kończyli posiłek i odzywał się do nich słowami tchnącymi radością i pokojem. Nie wspominał o żadnym przebaczeniu. Zdawałoby się, iż uczniowie wcale nie zawinili względem Niego. On jest cały miłością, przyjaźnią, dobrocią. I Maryja czerpała z tego Jezusowego serca niestrudzenie i delikatnie dobrego, swą wielką, wyrozumiałą dobroć w stosunku do nas, swą litość dla nędzy naszej. Wydobędzie ze skały jak w Lourdes źródło żywej wody dla chorych i pragnących. Przytuli do macierzyńskiego serca swego Stanisława Kostkę, strudzonego Alfonsa Rodrigueza. Wesprze go i pocieszy. Kyrie eleison, Christe eleison, Christe usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia,
módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko nadziei, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przeciwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławne pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo Niebieska, módl się za nami. Gwiazdo Saranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomoże niewiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników,
módl się za nami. Królowo Wyznawców, módl się za nami. Królowo Dziewic, módl się za nami. Królowo Wszystkich Świętych, módl się za nami. Królowo bez masy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo Rodzin, módl się za nami. Królowo Pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelkich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Pana chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. G.
Dzisiaj pozdrawiamy, Maryjo, Ciebie, jak Cię pozdrawiają anieli w niebie. Zdrowaś, zdrowaś, Panno Maryjo, boś Ty jest matką Syna Bożego, Tyś królową nieba, świata całego. Tyś jest godną, Maryjo, tego. Tobie się kłaniają chóry anielskie, Ciebie pozdrawiają duchy niebieskie. Ciebie prosi i plemię ludzkie. Weź swą opiekę nasz Kościół Święty, Panno Najświętsza, niepokalana. Niechaj miłością każdy przejęty czci w nim Jezusa.